Верх-Иньвенскӧй сельскӧй поселениелӧн Нёльсина деревняын оссис да уджалӧ часовня. Вознесенньӧ лунӧ татӧн чулӧтчис молебен. Православнӧй обряд вылӧ ветліс миян съёмочнӧй группа. Валентина Зубова олӧ Кудымкарын, но Нёльсина деревня сылӧн горт. Строитны татчӧ часовня сылӧ отсаліс вӧт. Снится мне сон лет 8-10 назад. Снится сон. Вот эта керку весьтын открываются вот небеса, и сэтчинь появляется всадник на белом коне. И сія жагӧника вот этадз вэдзчисьӧ и пуксьӧ. Вот. И после этого год, может, два проходит, и вот эта идея ас мем воктӧ на бывшем месте вот построить хотя бы часовню. Виль часовня лэбтісӧ сы места вылӧ, кытӧн кӧркӧ сулаліс вичку, сійӧ разьӧтісӧ 30-ӧй годдэзӧ. Елизавета Хозяшева тӧдӧ эта йылісь баббезсянь. Сулаліс. А ме сія только уже клуб, а часовнясӧ ме ог тӧд. Сія 30-м году, а ме 26-й год сэтӧн. Слава Господу Богу! Валентиналӧ ме пыр этӧ кера, юрбитан, и Валентинакӧт пыр этӧ кера, пыр эстӧн да, чтобы 100 годов мыччалін Господь Валентина, дитёнок миян строитіс да строитіс, старайтчис да старайтчис да. Спаси, о Господи, люди Твоя, ибо мы сынь достояния Твое, победу мы сопротивляем, избрай сохраняй крестом Твоим жительство. Талун Господьлӧн Вознесеннё нима часовняын молебен, сійӧ посвятитӧм эта вежалунлӧ. Юрбитны Енлӧ локтісӧ отир не дзир Нёльсинаись, но и Верх-Иньваись да нельки Кудымкарись. Здесь есть почти что заброшенная деревня, но вот где церкви начинают возрождаться, туда люди начинают обратно возвращаться. То есть жизнь возрождается, это можно смотреть по Верх-Иньве. Как церковь начали строить, там и асфальт появился, и все остальное. Как в Пешнигорте начали строить церковь, там и школу новую начали строить. Вот там, где церкви начинают строить, возрождать веру в людях, там и жизнь начинает процветать, развиваться. А где церкви в забвении находятся, там жизнь потихоньку увядает. Духовнӧй оланӧ ыджыт оськӧвӧн лыддьӧ строитӧм часовня Верх-Иньвенскӧй поселениеӧн веськӧтлісь. Сылӧн убежденнё сьӧрті, Енлӧн керку отсалас отирлӧ не дзир ловын, но и быдлунся оланын. Если миян народыс вернётся к вере в Богу, наверное, каждый стараться будет жить по чести, по совести, и, наверное, обстановка в обществе будет намного лучше. У нас на сегодняшний день по Верх-Иньвенскому поселению, вот в Верх-Иньве строится церковь, построили церквушку поселка Березовка. Это очень хорошо, что вот выходцы из наших деревень возвращаются. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе, из мертвых смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Валентина Зубова овны горт деревняын натьтӧ оз ни лок, но строитӧм часовня лоас ыджыт богоугоднӧй делоӧн не дзир роднӧй му понда, кулӧм ай-мам да односельчана памятьлӧ, но и ны понда, кин олӧ татӧн талун да думайтӧ лэбтыны деревня одзлань. И то, что вот деревня вымирает, вот все наши родители, вот надо их поминать, вот ми нійӧ понам казьтывны. И мы каждое воскресенье открываем и казьтывам нійӧ. Список составили за упокой. Конечно, все очень довольны, все рады, все благодарят, все довольны. И мне очень приятно, что действительно ми вермим вот этшӧм строить. Ну и даже самой даже не верится. Но еще не все, еще купол надо построить. Часовня гӧгӧр уджжез эшӧ эз помасьӧ, но Ен отсӧтӧн нія лоасӧ керӧмась ни эта гожумӧ. Нёльсина деревняын олӧны 50-ся унажык морт. Сы гӧгӧр деревняэзын йӧзыс сідзжӧ неуна, но и ны понда строитӧм часовня лоас местаӧн, кытӧн асланыс здоровье, шуд да удача понда вермасӧ сувтӧтны пернапас быд православнӧй христианин. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.